Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Alfy Romeo Giulia. Do spóźnionej Alfy Romeo Giulii, bowiem ta ślicznotka po 8 latach od premiery wreszcie dostała w pełni LEDowe, matrycowe, adaptacyjne reflektory. Szok i niedowierzanie. Rozwiązanie, które powinno być w tym samochodzie od 5 czy tam od 4 lat, bo 4 lata temu był pierwszy facelifting, Giulia dostaje dopiero teraz. To jest ogromne opóźnienie, bo akurat technologia świateł to jest jedna z niewielu dziedzin motoryzacji, gdzie naprawdę widać postęp. A w Giulii był do tej pory LED do jazdy dziennej oraz Xenon do mijania i drogowych. No ale to już się zmieniło i od teraz Giulia ma takie oto wspaniałe lampy, które świecą naprawdę bardzo dobrze i co jest bardzo ważne, są w każdej odmianie Giulii, nawet w podstawowej najtańszej. Za to duży plus, bo konkurencja jednak w podstawie nie ma takiej technologii i za w pełni LEDowe, matrycowe światła często trzeba dopłacać. Sam nowy wzór lamp prezentuje się, moim zdaniem, znakomicie i pasuje do Giulii. I tutaj taka moja myśl, bo te lampy wyglądają jakby były dokładnie takich samych kształtów i wymiarów jak klosze przed liftem. A to znowu oznacza, że będzie można łatwo odświeżyć wygląd przedliftowych Giulii poprzez włożenie właśnie takich nowych lamp. Oczywiście problemem nie będzie samo spasowanie, a wiązka i technologia, ale coś czuję, że i tak ludzie będą to robili. I tak naprawdę lampy, a w zasadzie ich wzór świecenia, czyli fachowo to się nazywa sygnatura świetlna, to jedyne szybko zauważalne zmiany w modelu po faceliftingu. Kolejne już mniejsze zmiany to przestylizowany zderzak przedni, gdzie grill, tak zwane trilobo, ma inne wypełnienie, a także pojawiły się takie małe jakby wąsy po bokach zderzaka, które podobno miały nawiązywać do modelu GTA, ale ja jakoś tego nie widzę. Widzę za to, że Giulia wciąż wygląda przecudownie i moim zdaniem to najładniejsze auto w swojej klasie. Koniec, kropka. Mój egzemplarz też był świetnie skonfigurowany, bo po pierwsze miałem fantastyczny lakier Etna Red, który jest trójwarstwowy i wymaga dopłaty aż 15 000 złotych. Dalej miałem wersję Veloce, czyli niemal najbardziej sportową, w której mamy te piękne 19-calowe koła z charakterystycznym dla Alfy Romeo wzorem, tak zwanym telefonem. A na deser miałem opcjonalny pakiet karbonów, gdzie była ta lotka na tyle, progi, lusterka, a także i osłona grilla częściowo wykonana z włókna węglowego. To oczywiście też kosztuje i kolejno lusterka to 3708 zł, grill 2470, lotka 5427, a progi są chyba bezcenne, bo nie znalazłem ich ani w konfiguratorze, ani cenniku. W serii za to dostaniemy ciemne wydechy, które jak widzicie w środku mają mniejsze rurki, ale lepsze to niż atrapy. Jedyne co bym poprawił, to nieco obniżył Giulię, bo stoi ciutkę za wysoko. Ale to jest pokłosie 4x4, bowiem mój testowany egzemplarz miał właśnie 4x4, czyli w Alfie nazywa się to Q4. Zresztą to jest kolejna nowość, bo po lifcie cywilna Giulia ma już zawsze 4x4 z każdym silnikiem. Tak jak mówię, cywilna, bo będzie też quadrifolio, gdzie będziemy mieć napęd na tył. Od razu ukrócam też plotki, jakoby po lifcie nie miało być wersji quadrifolio. Będzie. Jedyne czego nie będzie, to wersja kombi. To są niestety tylko plotki i wizje fanów. A szkoda, bo takie quadrifolio w kombi byłoby godną konkurencją dla nowego M3 w kombi. To w takim razie pora na bagażnik. Ten możemy z kluczyka jedynie lekko podnieść, niestety nie wyskakuje sam do góry, a przed liftem wyskakiwał. Jako że wymiary są dokładnie takie same jak przed zmianą, to również i kufer ma tą samą pojemność, czyli 480 litrów. Pod podłogą, jak wywalimy ten wkład od zestawu naprawczego, to tam mamy jeszcze schowek. Fajnie, że oparcia można złożyć z poziomu bagażnika, niestety, ale trzeba mieć długie ręce, żeby pchnąć oparcia, bo same się nie złożą. Aha, i bagażnik nie jest niczym obity od góry, ale to niestety norma w nowych autach. Wskakujemy na tył, gdzie wciąż jest ciasno i nawet samo wchodzenie jest ciężkie, bo wejście jest bardzo wąskie. Niestety, Giulia to najmniejsze auto z konkurencji i to czuć. Ja mam 186 cm wzrostu i jak siedzę sam za sobą, to mam dosłownie kilka centymetrów wolnej przestrzeni na nogi oraz na stopy i 0 miejsc na głowę. Niestety, tutaj to wina szklanego okna, które jest oddzielne dla przodu i dla tyłu. Bez niego mieszczę się z głową, choć mam wtedy dosłownie 2-3 cm wolnej przestrzeni. Z tyłu mamy podłokietnik, bez przejścia do bagażnika, są oddzielne nawiewy, złącza, gazetowniki oraz opcjonalna, piękna, czerwona skóra.
Z przodu witają nas równie piękne, czerwone fotele, które są naprawdę wygodne i są w pełni elektryczne. I co ważne, nawet podstawowa Giulia ma elektryczne fotele kierowcy oraz pasażera. Fotele są wygodne i łatwo przyjąć wygodną pozycję, chociaż ponownie, na głowę nie mam za dużo miejsca, ale tutaj ponownie to jest wina opcjonalnego szklanego dachu, który kosztuje 7500 zł ekstra. Bez tych szklanych dachów jest więcej miejsca na głowę. Pora na deskę rozdzielczą, która na pierwszy rzut oka nie przeszła zmian, ale jest jednak jedna rzecz. Nowe są zegary, które moim zdaniem niestety są już tylko cyfrowe. Poprzednia Giulia miała ładne, klasyczne zegary z ekranem na środku, a teraz mamy w pełni cyfrowe zegary. Na pocieszenie zegary mają bardzo ładne, klasyczne motywy, więc jak już odświeżać, to tylko w ten sposób. Chociaż ja żałuję, że nie ma wyboru, wolałbym chyba te klasyczne. Ale i tak deska w Alfie jest świetna. Mamy ładnie wkomponowany ekran, który nie wystaje oraz który obsługujemy dotykiem lub pokrętłem. Mamy zwykły drążek od skrzyni biegów, fizyczne pokrętło od klimy czy audio i nie ma piano black. To mi się podoba. Ekran i sam system jest dokładnie taki sam jak przed liftem, co mnie nieco zdziwiło. Myślałem, że wrzucą tutaj system ten sam co w Tonale, no bo skoro już zmieniono cyfrowe zegary, które swoją drogą są bardzo podobne do tych w Tonale, to dlaczego nie zmienili systemu na nowszy? Odpowiedź jest prosta. Tamten system nie obsługuje pokrętła. Sam system, jak widzicie, działa nieźle, chociaż te grafiki mogłyby być nieco lepszej jakości. No i została ta nieszczęsna kamera cofania, która ma fatalną jakość i dodatkowo nie wykorzystuje całej szerokości ekranu. Bez sensu. Sprawdźmy zatem jakość materiałów. Najgorszy plastik jest na dole drzwi oraz lekko skrzypi daszek nad zegarami. Poza tym jest bardzo dobrze i tak jak mówiłem, nie ma piano black. To pora na schowki i potem zaglądamy pod maskę, bo tam też są pewne zmiany. A w zasadzie tu pod maską jest zmiana, bowiem z oferty zniknęła podstawowa benzyna 2.0 turbo o mocy 200 koni. Teraz, poza odmianą Quadrifoglio, zostały dwa silniki. Jeden benzynowy 2.0 turbo o mocy 280 koni, a drugi to turbodiesel 2.2 o mocy 210 koni. I ja do testu wybrałem pierwszą wersję, czyli rzędowe, czterocylindrowe turbo 2.0 o mocy 280 koni i momencie 400 Nm, które to jest spięto z 8-biegowym automatem i napędem 4x4. A to powinno nam dać do setki 5,2 sekundy oraz prędkość maksymalną 240 km/h. Pora więc sprawdzić przyspieszenie. Wynik to 5,6 sekundy, czyli o 0,4 sekundy wolniej niż deklaruje producent. Testowałem też już kiedyś wersję przedliftową z tym samym silnikiem i tam robiła ona dokładnie deklarowane 5,2 sekundy. Mój egzemplarz jednak miał dopiero około 1000 km przebiegu, więc być może jeszcze te osiągi, jak i spalanie nieco się zmienią. Czas od 100 do 200 też jest około 0,4 sekundy wolniejszy niż w przedlifcie, bo tam było 16 sekund, a teraz jest 16,4. Auto nie ma wciąż procedury startu, a my startujemy z hamulca i Julka robi to dobrze. Kopnięcie z tych 3000 obrotów jest naprawdę przyjemne. Sprawdzałem też bez ingerencji hamulca, taki zwykły start i wtedy czas to 6,8 sekundy. Kolejne biegi są wbijane z miłym szarpnięciem, jeśli jedziemy w trybie Dynamic, jednak sama skrzynia ma opóźnienie i to nawet właśnie w tym trybie Dynamic. Przed liftem takiego opóźnienia nie było, a skrzynia to wciąż klasyczna, fantastyczna przekładnia ZF. No nie ma tragedii, ale jednak opóźnienie jest. Aha, i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale są tutaj przeogromne metalowe łopatki. Genialne. Chociaż są one tak duże, że czasami miałem problem, żeby włączyć kierunkowskaz albo wycieraczki.
I tutaj ciekawostka, nie każda Giulia posiada takie łopatki, mimo że każda Giulia zawsze ma automat. To teraz posłuchajmy silnika. Nic szczególnego, ale wydech już przyjemnie mruczy. Posłuchajcie sami. Bardzo ładnie, czuć, że jest to nieco stłumione, ale podoba mi się. Wydaje mi się też, że w trybie Dynamic dźwięk jest delikatnie podbijany z głośników, ale jest to super subtelne, więc nawet mi to nie przeszkadzało. Przeszkadza mi za to brak możliwości wyłączenia kontroli trakcji. Tak było przed liftem i tak jest teraz. To można wyłączyć, czy tam dość mocno uśpić dopiero w odmianie Quadrifoglio, gdy mamy manetkę do zmiany trybów z R, czyli Race. Ale tutaj podobnie jak i przed liftem, tak i w tej wersji poliftowej można przeszczepić pokrętło i zrobić tryb R. Ba, z tego co doczytałem, to dla niektórych roczników da się nawet zrobić bez wymiany pokrętła, ale o tym więcej musicie poczytać na forach Alfy Romeo. A wyłączenie kontroli trakcji byłoby fajne, bo auto ma napęd na tył i dołącza się przód, więc to mogłoby dać wiele zabawy, do której Giulia jest stworzona. Zwłaszcza odmiana Veloce, która ma w standardzie szperę na tyle, czyli mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu. Tylko bez możliwości wyłączenia kontroli trakcji, no taka szpera jest nieco zbędna. Ale nawet bez tej trakcji czuć, że auto prowadzi się świetnie. Mamy idealne rozłożenie masy, 50/50, układ kierowniczy, który chodzi z miłym oporem i bardzo dobrze wystrojone zawieszenie. W ogóle zawieszenie w opcji może być jeszcze adaptacyjne. Czyli mechanicznie w odświeżonej Giulii nie ma żadnych zmian, jedyne chyba co się zmieniło to oprogramowanie, stąd też to delikatne opóźnienie skrzyni biegów. To co jest świetne w Giulii to niska masa, niska jak popatrzymy na konkurencję, bo testowana Julka 4x4 280 koni waży 1530 kg, podczas na przykład Audi A4 z 4x4 i też silnikiem 2.0 turbo waży 1645, a BMW serii 3 też 2.0 i też 4x4 waży 1620 kg. Giulia jest naprawdę lekka i to czuć. Tym autem chce się jeździć i jeszcze raz jeździć, aż wylądujemy na stacji benzynowej. Niestety, te jednostki nie są znane ze swojej oszczędności i w mieście zejście poniżej 10 litrów no jest dość trudne. Raczej celujcie w takie 10, 11, 12 litrów. Na trasie znowu ciężko zejść poniżej 8 litrów, bo tyle auto zużywa przy 120, a przy 140 no już dobijamy do 10 litrów. Konkurencja w trasie no pali nieco mniej. Ale jest nieco droższa. Nowa Giulia startuje od 230 tysięcy złotych za wersję 2.0 turbo 280 koni z 4x4 i automatem. Najtańszy diesel to już 281 tysięcy złotych, ale od razu startuje od wyższego wyposażenia TI. Ale i tak ten diesel jest drogi ze względu na swoją pojemność. Ma ponad 2 litry, więc spada w wyższą akcyzę, stąd też cena niestety jest wyższa. Benzyna w Giulii jest o 29 tysięcy złotych tańsza. Wersja, którą testuję, czyli Veloce w benzynie, startuje od 263 tysięcy złotych, a mój egzemplarz, doklikany chyba w niemal wszystko, kosztuje ponad 320 tysięcy złotych. Konkurencyjne BMW 330i X-Drive, czyli 2.0 turbo 286 koni z 4x4, startuje od 262 500 zł, a Audi A4 45 TFSI, czyli też 2.0 turbo 265 koni i też z 4x4, startuje od 203 tysięcy zł. Z tym, że Audi ma bardzo słabe wyposażenie w podstawie, więc jak doposażymy go do poziomu Giulii, to również przekroczymy 230 tysięcy złotych, które trzeba wydać za Giulię w podstawie. Czyli Julka jest dobrze wyceniona.
I to jest nadal świetne auto, szkoda, że tak późno odświeżone. Ta technologia świateł powinna być dodana 4 lata temu, a nie 2 lata przed końcem produkcji, bo w 2025 roku obecna Giulia zakończy swój żywot. Żywot, który jest bardzo mocno niedoceniony, bo to jest kapitalne auto. Piękne, szybkie, świetnie się prowadzi i wzbudza emocje. Jest też niestety dość ciasne i paliwożerne oraz po lifcie skrzynia zyskała opóźnienie. Mimo wszystko uważam, że Giulia jest świetna i skrada serce. Cześć!